Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 28 tarík, 8 mac, 2024. Mor báiyain, kessú hóbor hóbori loiyaré mui onorár muúntu házir óiyum. Te eçé ekkán Burmese, Biyu Burmese news or mazé report goijjé de ki hoilé, zibá de asé Fortify Rights hoódde zibá uggwá reporter asé, fura duniyar mazé dhoóñr reporter. Íbar torfóttun Bormar mazé de asé, abaró Arkanor zobinor mazé noiya gorí de asé, areggwá ki óiye, genocide cúru óiye, zibár zoriya de asé, manúic ókkol e bagir kobzat kessú fori giyé goi, militarir kobzat kessú fori giyé goi, manúic ín de asé lorasora gorí no farer. 2017 mazé de asé zibá genocide óil, íba abbaró noiya de asé ki óiye, cúru óiye, héen hoiyaré de asé Fortify Rights ottún report tán clear goijjé. Tóile zibá antorjatik songstha zibá Fortify Rights asé, ítarar torfóttun de asé 17-or híyanoré icára goríyaré de asé húciyari zanaiyé. Tóile AFP torfóttuno elan goijjé de ki hoilé, Bormar mazé de asé ehón ziín de asé loráir zoriya lorasora gorí no faredde Rohingya ókkol de asé sálakottún aró beci asé. Bormar military yadde senabahini zibá de asé, military yadde de asé, e bagir loiyaré zibá maramari ór, maramari ónor zoriya de asé, aró sálak foijjonto de asé Rohingya musolman ókkol de asé, ítara bollokot mazé fori giyé goi. Héndilla military torfóttuno de asé, héndilla 2000 foijjonto abbar de asé, noiya gorí kessú de asé, ki ókkol manúic ókkol héçe golail, ziín de asé, entu kemfottún de giyíl héen hoiyaré leikkiya. Tóile de asé, hé time híbar mazé yar hoy 10, 15, ek mac agottún Fortify Rights asé de, report motabek de asé, clear zana giyé de ki héen hoilé, torfóttun de asé, drone hamla goijjé. Tóile drone hamla gorónor zoriya manúic de asé beca beci dhorot fori giyé goi, lorasora gorí no fare. Abar kessú manúic ikká faraibólla bóli de asé doriyar gurat aiccé de eçé ekkubare dhoóñr átiyar e torfóttun de asé mariyaré clear de asé cót cót manúic ókkol mori giyé goi, kessú ikká farai ai no fare, ar kessú de asé faraibólla saiyé de eçé mara giyé. Toi eçé de asé hás gorí yiánor mazé saf gorí leikkiya, এই উদ্দেশ্যমূলকভাবে আক্রমণ করেছে, কারণ এটি আক্রমণের আগেই একটি নজরদারি ড্রোন চালু করেছিল। Nozordari mani ende antas gorí uggwá foila drone mara cúru goijjíl, abar de asé manúic niyoliya aiyaré de hon ekkán mazé zoma óiye ekkubare target gorí mariyaré de asé ki gorí diyé, e bagi hoódde inne saf clear fana clear de asé manúic ki bicái de félaiye. Tóile de asé híyan AFP torfóttuno leikké, ar zibá de asé ICJ r uggwá protibedon, ICJ r reporter giyíl de hítara yó de asé report motabek de asé endilla zana giyé Rohingyara এর জন্য দায়ী। Rohingya ókkol zará asé ítarattún ziín hotábattári tará fusár goijjé, ítara de asé Rohingyar torfóttu clear gorí hoiyé de ki, añárar de asé e bahani hoódde íba maijjé de, héen hoiyaré de asé muk zubani diyé, héen hoódde. Yiántun arekkán news, yiánor mazé foila cúrut heading or mazé ki leká héen hoilé zibá de asé NUG r kendriyo prodhanmontri asé, zibá Dula Cila hoó híba ar, híbar torfóttun de asé hoiyé de statement or mazé leikké de ki héen hoilé, military ye de asé decóre ekkubare dóngcor híkka theliyaré loi zargói héen hoiyaré leikké. Zibá de asé zatiyo oikko sorkar NUG r de asé union prodhan asé, zibá dhoóñr asé, de Dula Cila hoódde híbar torfóttun de asé elan goijjé de Bormar military bahinir commander zibá asé, híbaye de asé decóitta ókkolore de asé céc goríyaré, nepeden kortei, mani decóitta ókkolore céc gorí félaibolla, gór sára tor sára gorí félaibolla de asé, tará de asé decóre de asé beca beci ki gorí félar, fana gorí féler, héen hoiyaré NUG r torfóttun statement zari goijjé de híyanor mazé foila cúrut leikké. Tóile NUG r dhoóñr uggwá zibá asé, zibá de asé NUG r prodhan asé, híbar torfóttun hoódde Bormar de asé ziyán ekkán itihas asé, itihas híyanore de asé ekdom tará de asé ki gorí félaibolla sar, bec kom gorí félaibolla sar, yiánottún de asé zedukkún añára de asé átiyar dóijje de party ókkol asé, military loiyaré de asé lorai gorédde party ókkol asé, ítarattún de asé húciyar tákon sa, ar de asé ítarar loi mukabela goríbolla de asé ki ón sa, tóile ready ói tákon sa, héen hoiyaré zibá NUG r de asé prodhan asé, íbaye Dula Cila hoódde íbar torfóttun de asé statement nilai de eçé saf goríyaré leikké. Tóile yiánttu nisottún de asé 18 bosór óite de asé 35 bosór foijjonto de asé héndilla kessú de asé military gólibálla de asé ítara héndilla ekkán elan nama zari goijjíl. Tóile de asé ítara yiántun de asé 2025 salor mazé abar nirbacon dibolla de asé cesta gorér, iínolla de asé tará hotá iín ki goijjé de, clear goijjé de. Tóile main hotá óilde yián tu dúla cila zin hotá hoiyé híin óilde military re asé giya gorí hoiyé dé, mukabela gorí aró hoiyé dé. Tóile yián tún arekkán report or mazé asé, zibá Zatisonghor mazé NLD r hókumot tákar obostár mazé zibá asé embassy Zatisonghot accíl Sho Min Tung hoódde híba, híbar torfóttu ekkán elannama zari goijjé dé, héçe leikké dé ki héen hoilé zibá de asé Bormar hókumote, military hókumote de asé nirbacon goríbolla saár. Híba de asé nirbacon sóiyi óibo dé héndilla honódin uddá buzá no zar, héen hoiyére de asé Sho Min Tungor fokkottún de asé zibá NLD r torfóttun Zatisonghor mazé embassy dil. Híbattún elannamar mazé hoiyé. Zibá de asé samorik fot hoilé military r torfóttun zibá onusthanik bábe de asé elan de asé zibá nirbacon goittó saár, híba de asé sóiyi nirbacon no óibo. Ítara de asé zibá tarár fokkó loiyére de asé zibá nirbacon goittó saár, híba de asé decóittaye kine no loibó, honódin mani no loibó, decóittar de asé mouzu motafek no óibo, héen hoiyére híbar report or mazé. Tóile e time or mazé zodi tará nirbacon dedde óite gile decóitta ókkol de asé zendilla ehón ocántit fori giyé goi, muúmikká zaiyére de asé endilla aró beci ocántit foribar asé. Héen hoiyére de asé Sho Min Tung zibá asé yá, Sho Min Tung zibá Zatisonghot mazé NLD r hókumot tákar obostár mazé zibáre embassy dil híbaye íbar torfóttun elannama yián. Tóile íbar torfóttun hoódde ki héen hoilé ehón Bormar de asé, Borma de asé somporno de asé ki ói giyé goi ehón ekdom dóngco ói giyé goi, dóngco ói giyé de time or mazé decóitta ókkol duk fadde time or mazé decóitta ókkolore aró dukkót félai dibolla de asé ítarar torfóttun de asé ibá nirbacon de asé time mutayen gorédde héen hoiyére de asé zibá Zatisonghor mazé asé ítara uggúa boithókot boicce de mani háiddo tohobilor mani háiddor mutallek de asé uggúa mocarar mazé de asé Zatisonghor torfóttu boithókot boicce de héçe de asé zibá Sho Min Tung asé NLD r torfóttun híba de asé hotá yiánore elan goijjé. Tóile yián tún arekkán news yiánor mazé leikké dé ki héen hoilé Zatisonghor zibá de asé rastrodut asé íbar torfóttun elan goijjé dé ki añára de asé Rohingya ókkolor fúañti así, añára Rohingya ókkolor sáñt así héen hoiyére leikké. Tóile Arakan elakar mazé de asé zibá musolman ókkolore de asé gonohottá goijjíl de, genocide goijjíl de asé zibá sápta bafi uggúa, e mac, e sáptar mazé uggúa zibá de asé añára uggúa, 7/12 de asé zibá uggúa din falon goijjí, 25 Agost. Híbar mutallek de asé Amerikar torfóttun elannama niyalaiyé de ki añára de asé Rohingyar sáñt así, Rohingyar ziyán de asé genocide or mamla óiye, añára de asé híyanor de asé furafuri sáñt di zaiyum héen hoiyé. Tóile híyanot tuli dóriyére zibá de asé Zatisonghor de asé ki asé ar ei rastrodut asé, híbar torfóttun de asé ki hoiyé, añára óde óde Rohingyar sáñti así, añára de asé hámaká Rohingyar niyai bisar, tarár hók tará fai, tará de asé tarár decót mazé zaibolla, añára de asé ki así, borabor sáñt así. Zibá de asé Markin rastrodut, zibá Linda Thomas Greenfield, híbaye 26 Agost tarikot, 26 tarik, goto 26 tarik de asé ekkán report nama zari goijjé de héçe, híbaye de asé Markin juktorastor zendilla de asé, Amerika zendilla fúañti asé, héndilla de asé, añára yó ítarar fúañti así, añára yó ítarar sáñte hát gorí zaiyum, añára de asé furafuri sáñt di zaiyum, ar de asé Rohingya ókkolor uore ziyán genocide de asé goijjé, híyanor furafuri de asé bisar fafán gorí de asé añára ki gorí zaiyum, sáñt di zaiyum, héen hoiyére elan goijjé. Tóile de asé zibá genocide soler, zibá de asé marer, héçe de asé Arkanor mazé aijjó foijjonto de asé híba solat roiyé, héçe de asé bura manúic, gura fuain, ehóno foijjonto morat asé. Héen hoiyére de asé nisottú leikké, aró de asé sáf goijjé de yián tuna, ebong Arakan Army er moddé lorai tibro hossé ebong e lorair moddé Rohingyader upore lokkobostayi hamla solse. Arakan Army loi ar de military loi maramari soler de, héçe mazottún hás gorí de asé cíkar banadde hare Rohingya ókkolore héen hoiyére de asé sáf gorí leikké. Tóile ei group hoddé hítara de asé, tóile Rohingya ókkolor uore de asé drone hamla goijjé de híyan, Rohingya ókkolore de asé saásiti maijjé de híyanor mutallek de asé sáf gorí de asé yiánor mazé yó tuli dóijje. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.